Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. Resers i kontinyen la aswar pour retrouv en peser ki ankor manke apre ki bato dan ki li e de lezot koleg ti ladan ti savire an deor lakot Baie Lazare yer swar. 18 nouvo ka COVID-19 rekorde depi dernyen mizazour, de ka i etranze, lezot 16 i Seselwa. Laboratwar Lasante Piblik i dir ki logmantasyon dan tes PCR ki i pe fer manyelman i ede pour ki rezilta i ganny donnen an retar. Lekol segonder Beau Vallon i ganny son prop app ki pe fasilit laprantisaz la ki lekol i reste fermen pour rezon COVID-19. Bann kretyen i konmans Karem semenn prosenn avek Merkredi Desann, le 17 Fevriye. Nou pas lo detay. Resers i ankor pe kontinyen pour rod enn parmi trwa peser ki ankor manke apre ki zot ti'n al lapes yer dan Sid Mahé. Dapre Lotorite Sekirite Maritim, bato sa trwa peser ti koule ler i ti ganny tape avek en laroul lo lakot Baie Lazare, pros kot lotel Four Seasons i ete. Resers pour rod sa zonm 40 an ki ankor manke e ki ti'n al lapes avek de son koleg dan Sid Mahé ti konmans yer swar e kontinyen pandan lazournen ozordi. Dapre Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, sa trwa peser ti'n al lapes letan ki laroul ti bat avek bato e koule. I dir sa zonm ki manke ti aktyelman ede sov son de koleg. Li in vreman parey en ero, akoz in sov son zanmi, in anmenn li ater, e apre li in perdi. Diver pe konsantre kot sa bann glasi. Akoz i annan en for posibilite, yer swar nou'n ganny dir ki razmare ti en pe for. I annan en for posibilite, si in sey try pour grenp glasi, kot laroul in kapab tap li e pri dan sa bann glasi. E se sa ki nou pe konsantre, Coast Guard divers, pour sey dive dan sa rezyon glasi pour gete kekfwa in pri, konnen letan ou pe sey debat laroul dan lanmer nou. Se sa ki nou pe konsantre sa divers la. Apre, bann lezot bato, zot pe konsantre pli deor, e avyon osi ti anler pour kouver maksimonm lespas ki nou kapab. En kominike lapolis i dir enn sa bann peser ti ganny sove par gard sekirite lotel Four Seasons, letan zot ti antann li pe kriye kot i annan en ta ros obor lakot kot sa lotel i ete. E lot par zofisye gard lakot ki ti vwar li pe flote lo en tenk benzin dan zamirant Pwent Cap Lazare. Toulede ti ganny anmennen lopital pour resevwar serten tretman e apre zot ti ganny large. Dan sa loperasyon resers e sovtaz, plizyer resours ti ganny deplwaye kot bann sivilyen ti pe osi donn en koudmen. Coast Guard, atraver son coordinator avek Kaptenn Valmont, atraver SMSA, zot in coordinate e sa ki'n al lo scene se en mothership Coast Guard avek trwa bato. Apre, nou'n fer en lapel lo SBC e nou'n ganny senk bato prive ki'n vin ede. Alor, ti annan apepre nef bato. Prezan, mwan, konman Minis osi pour Avyasyon, mon'n fer en demann avek Air Seychelles ki zot in aksepte e zot in anvoy en Twin Otter ki'n fer patrol pour apepre 3 zerdtan e zot in ariv dan midi edmi. E ler nou'n sorti laba, akoz nou benzin dan nou bato ti pe fini, la nou'n fek antre, Twin Otter ti ankor pe fer search patterns lo losean, partou an deor Baie Lazare. Alor, an tou ti annan nef bato avek en avyon. SMSA i dir ki resers pour sa peser pe kontinyen aswar. Minister Lasante in anrezistre 18 nouvo ka COVID-19 ozordi. Bann lesantiyon ti pran le 12 Fevriye. 16 ladan i Seselwa e de i bann etranze. 133 dimoun in zwenn kriter pour sorti dan karantenn, sa i 31 etranze e 102 Seselwa. Minister Lasante pe demann manm piblik pour kontinyen swiv bann prekosyon ek mezir lasante an plas pour evite atrap sa viris. Teknisyen senior kot laboratwar Lotorite Lasante Piblik i dir ki avek logmantasyon transmisyon COVID-19 dan kominote, zot vwar zot pe resevwar bokou plis tes PCR pour fer ki oparavan. Sa laboratwar pe fer ant 400 a 500 tes PCR toulezour. Rosemary Benoît, ki en teknisyen senior, in donn en pe detay lo sa bann tes PCR. I annan diferan tes ki ganny fer pour kapab detekte COVID-19. I annan rapid antibody test ki teste zis antikor ki sa dimoun i prodwi letan in deza ganny sa lenfeksyon. I annan rapid antigen test ki detekte viris COVID dan lekor sa dimoun. Me tes ki Lotorite Lasante i pli kont lo la pour konfirm rezilta i tes PCR ki an se moman pe ganny administre dan plizyer rezyon. Teknisyen senior kot laboratwar Lotorite Lasante Piblik, Rosemay Benoit, i dir ki i annan diferan klasifikasyon bann lesantiyon ki zot gannyen. Sa i bann dimoun ki pe vwayaze, bann ki anba sirveyans, bann ki dan karantenn, bann ka sispekte, bann kontak pros, e pour screening ki ganny fer apre senkyenm zour ki en viziter i ariv dan pei. Avan ki teknisyen i fer okenn keksoz, i bezwen byensir met sa ki zot apel PPE, Personal Protective Equipment, pour fer sir ki zot protez zot lekor kont sa viris. Manmzel Benoit i dir ki enn fwa ki lesantiyon i ariv kot laboratwar, i annan diferan letap avan ki rezilta i kapab ganny donnen. Ler sa bann sample i vini, nou bezwen idantifye pour gete si sa sample i koresponn avek sa form. Apre nou klasifye li according to ki pe request. Par egzanp, si travelers, nou met tou travelers ansanm, nou label li avek en unique ID number. Apre, ler nou'n fini, i annan en process ki nou fer, like, nou deactivate sa viris, nou fer li safe pour nou kapab travay avek. Apre, nou mont anler kot molecular lab, i annan en lot pti laboratwar la, la ki nou fer sa extraction, nou fer master mix, apre la nou met lo masin pour nou kapab ganny rezilta. Pour le moman, nou bann rezilta, nou pe fer li, like, manually, konmsi nou bezwen ekri, apre fer son QR code. Selman pour le moman, nou dan process pe fer li electronically. Akoz ler nou fer sa bann paperwork la, i en ta louvraz li, i pran bokou letan, so nou pe fer en fason pour nou kapab fer li en pe pli vit, apre pour bann kliyan ganny zot rezilta en pe pli vit. Normalman, i pran 48 erdtan pour ganny rezilta, me pa toultan ki rezilta i konkret. Plizyer fwa, in annan ki'n sorti inconclusive, kot i pa negativ ni pozitiv. E parfwa se sa ki fer dimoun tarde ganny rezilta. Ler nou pe fer sa tes, i annan bann diferan gene ki nou targete. Parey ler nou pe lir, petet nou'n war enn, nou'n idantifye sa gene. Prezan nou bezwen refer en tes pour nou fer sir ki sa gene i COVID menm. Selman nou refer sa tes, wi. Usually, si inconclusive, nou repet li de fwa. Ou fer de fwa inconclusive. Si prezan i vin inconclusive de fwa, la sa dimoun i bezwen fer en resampling. Konmsi i bezwen reanmas ankor en lot pour nou kapab konfirmen si pozitiv oubyen negativ. Manmzel Benoit i dir ki avek transmisyon kominoter, laboratwar pe ganny ant 400 a 500 tes PCR pour fer toulezour. La i annan zour ki bann teknisyen, 15 zot antou, i travay ziska granmaten e vwar ki zot bezwen revin travay ankor dan bomaten pour kontinyen avek sa bann tes. Nou ganny korporasyon avek, i annan de trwa dimoun ki vini from clinical lab. Apre, i annan bann dental therapist tou, zot vini konmsi pour sey ed nou avek database. Konmsi nou pa ganny bokou sa rest nou. Selman le problenm se ki akoz napa bokou sa bann dimoun konmsi ki travay dan lab, ki kapab vini pour vin ede. Zis pour note ki tes PCR i 98% garanti, alor i touzour annan sa 2% sans ki tes pa detekte en ka pozitiv. Alor i neseser ki tou dimoun i kontinyen swiv bann gidans Lotorite Lasante, ki zot pozitiv ouswa non. Bann etidyan e ansenyan kot lekol segonder Beau Vallon pe partaz e fer leson dan en fason tre inovativ, sa atraver BVS School Notes, en app ki en ansenyan sa lekol in devlope atraver Google. Direkter lekol, Msye Philippe Morel, in felisit sa linisyativ modern ki i dir pe permet laprantisaz lo tou le senk nivo sa lekol segonder, an atandan ki lekol i reouver. BVS School Notes, sa app ki'n devlope resaman pour tou etidyan, ansenyan e paran lekol segonder Beau Vallon, i trouve lo Google Play Store. Lo sa app i annan syllabus e tou size ki etidyan sa lekol depi nivo S1 ziska S5 i fer. Leson sak nivo i lo en diferan paz. Philippe Morel, direkter lekol segonder Beau Vallon, i dir ki zot ti pe senpleman rod en fason inovativ pour distribye leson avek etidyan e paran dan lakour, san ki zot bezwen vin regroupe kot lekol, parey ti leka ler lekol ti fermen lannen pase. E nou ti anvi evit tousala, evit transmisyon COVID dan lakour lekol. E mon ti koz avek Sir Danushka, li ki'n devlop sa app, i annan sa kot mon lekol ki fer physics. Mon ti find out atraver konversasyon avek li pour dir li dan son spare time, i kontan devlop bann app, even ek Google. Ti'n deza devlop enn pour physics, ti'n deza montre mwan. Ler lekol in fermen la dezyenm fwa, nou konmans met sa devan li, si mon ti dir pour dir mon anvi fer en app pour lekol, ek tou bann level, S1, S2, S3, S4, S5, ek tou bann size pour sak nivo, ki teachers i kapab fasilman upload travay, manrmay i kapab download sa app. Mon ganny en konversasyon ek li dan semenn le 18 Zanvye. Dan lespas en semenn, le 25 Zanvye, app ti pe operational. In bezwen pas en pe difikilte akoz in bezwen anvoy kot Google pour Google publish. De trwa fwa Google in reject, apre finalman in approve. E la in ganny met lo zot sistenm. Apre sa, ti zis word of mouth ek atraver bann teachers ki mon'n anvoy dan nou group WhatsApp pour zot spread the news out avek bann paran pour dir nou annan sa app. Msye Morel i dir ki sa app in ganny byen akeyir, sirtou pour son lefikasite e senplisite. I zis 3.5 MB pour download. Teachers, li annan diferan password ki servi akoz li kapab upload travay, menm delete tou. Tire mete, tire mete. So, dan nou group WhatsApp lekol, atraver bann HODs, nou'n donn direktiv pour dir bann teachers konmans prepar travay akoz they are working from home. Apre tou le de semenn, zot bezwen, zot pe upload bann nouvo travay zot. So, nou pe dir bann paran, tou le de semenn zot bezwen pe check sa app. I annan serten difikilte ki serten paran pe gannyen. Apre sa app in ganny fer specifically pour Android phones, ki servi Android. Again, ti pou pran plis letan pour al fer enn pour App Store, pour met lo App Store pour iPhone. So, dele letan ti pe zwe en rol. Apre, sa in dir mwan, menm lo computer, i annan paran ki ti pe rode si ou kapab download atraver computer. Computer i servi en lot software, pe servi son operating system, i Windows and all that. Ti pou al pran li en ta letan pour li al fer devlop sa. I kapab fer li, me selman ti pou pran li bokou plis letan. Be nou pa ti anvi manrmay kontinyen perdi. Eski bann etidyan i bezwen fer sa bann leson online, oubyen zot bezwen print sa bann dokiman, fer sa leson an ekri? Apre osi bann teacher, zot ganny akse pour korize online menm, ki mannyer i marse? Nou pe dir bann zanfan fer dan zot kaye, akoz pour al print, i annan ki napa fasilite printing and so on. Ler lekol i antre, teachers pou fer korize, me i annan teachers ki'n pran linisyativ zot menm. Zot ti deza annan zot group WhatsApp avek zot bann zanfan. Zot in kominik ek bann zanfan, dir fer travay, anvoy pti portre, anvoy lo WhatsApp group, zot pe fer kominikasyon koreksyon. As and when ki preski tou le zour, zot vin admin la, ou tann zot apremidi pe dir good afternoon, zot pe kominike, travay in anvoye and so on. Apre deza annan bann teachers osi ki annan zot bann WhatsApp group ki already leson pe tou le 2 er apremidi, tou le 4 er, zot join, zot in fini kominike pour dir la nou pe kominike, sirtou matematik. Tou keksoz bezwen PDF lo la. So, teachers i kapab donn, i annan kou pour war bann lenstriksyon to students in ganny donnen. In dir, par egzanp, ler ou fini fer sa, si ou annan email address, that's my email, anvoy mwan atraver email. I annan ki pou dir tel dat, tel ler, nou pou zwenn nou WhatsApp group, nou pou fer koreksyon ansanm. Me selman mazorite, nou pe dir zot koumsa, ler tournen, ler lekol i ouver, nou a fer sel fer koreksyon. Akoz i annan bann size osi, ki par egzanp, i annan bann proze ki'n ganny donnen, donn 4 semenn, 5 semenn pour fer sa proze. Manrmay bezwen fer en pe resers, fer proze. Nenport dimoun i kapab download li, me selman sa ki annan koneksyon avek lekol Beau Vallon ki pou annan son password e username. Msye Morel i dir in kout anviron 500 dolar pour devlop sa app ki lekol pe servi gratwitman. Si annan lezot lekol ki anvi sey rod en fason pour adapte, pour sey pran, met tou bann leson la, zot kapab always kontakte nou, nou a pran kontak ek sa dan nou scan, nou a gete mannyer nou kapab organiz sa. Mon pare pour share knowledge all around. Tou lekol segonder Sesel, nou pe swiv menm curriculum, menm syllabus. Se keksoz kekfwa bann aktivite pou diferan, worksheets kapab diferan. Annan menm bann leson ki nou pe donn dapre band. Par egzanp, ler ou pou fer S1, ou kapab S1 Angle, en legzanp, ou pou fer, ou kapab war leson S1.1 to S1.3, son nivo, zot in donn bann worksheet. S1.4, S1.5, zot nivo en pti pe pli ba, annan diferan worksheet pour zot. Lekol segonder Beau Vallon i pran en pti pe plis ki 600 etidyan. 504 etidyan e paran, plis ki 70 poursan in deza download sa app e 487 parmi i tre aktiv. I annan en serten dezapwentman parmi bann teachers dan bann WhatsApp group. Kapab dan en group i annan 25 manrmay, forse zis 10 ki pe partisipe ek travay. Teachers pe demande, be larestan zot pa pe fer nanryen. Once ki lekol i konmanse, napa letan pour vin zwe. Manrmay konman nou antre, nou bezwen al fer revizyon, konmanse. Nou annan bokou, bokou extra class ki pou bezwen ganny organize, akoz nou bezwen fer catch-up strategies. Akoz kan nou annan sa app, sa one-on-one ek teachers dan laklas, napa nanryen ki sanz sa. Lide se ki ler lekol i reouver, nou pou kontinyen kit li up and running. Nou anvi improve lo la. Nou anvi rod en fason, ways and means kot nou kapab fer li vin pli interactive avek manrmay ek teachers. Philip in osi enform nou ki en ansyen etidyan lekol segonder Beau Vallon ki annan son prop lakonpannyen pe osi devlop en lot platform laprantisaz ki pli interaktiv e ki ekspekte benefisye tou lekol atraver pei. Seremoni anyel pour reouvertir lakour pou fer demen. E sa seremoni ki pou deroul dan lasanm nimero 1 lakour, Palais de Justice, pou an direk lo SBC 3 e osi lo Radio Sesel apartir 9h30 bomaten. I ti pou fer boner Zanvye, me ti ganny anvoye akoz pandemik COVID-19. Sa lannen pou osi napa lanmes ek laprosesyon bann ziz, mazistra ek bann travayer kle kot Lakour Siprenm ki abitye fer toulezan. Diskour Sef Ziz Ronnie Govinden pour sa lokazyon pou lo tenm Pour lape, kiltiv lazistis. Pour bann kretyen, Karenm i konmanse semenn prosenn avek Merkredi Desann ki pou tonm le 17 Fevriye, anvi bann restriksyon COVID-19, kot pe napa okenn seremoni relizye. Legliz Katolik e Anglikan i dir ki zot annan bann laranzman ki zot in fer pour ki bann krwayan i kapab swiv e partisip dan bann seremoni relizye parey Merkredi Desann e osi Semenn Krwa, sa apartir kot lakour. Karenm i konmans avek Vandredi Desann e tou le lannen bann krwayan i rasanble dan bann seremoni kot lasann i ganny mete lo zot fron dan laform en lakrwa ki rapel zot ki zonm ti ganny kree avek lapousyer e ki nou pou retourn an pousyer. Viker Zeneral Dyosez Katolik Port Victoria, Per Eric Léon, in remersye bann krwayan ki'n konpran sitiasyon ki pei pe pas ladan an se moman e ki zot in reste dan lafwa, lesperans e lamour. I dir ki Legliz Katolik i annan en pti pe plis ki 2000 an leksperyans e i annan en kantite pandemi e sitiasyon difisil ki'n pas atraver, e Legliz in touzour rod mwayen pour adapte e donn en larepons stab ki dire. La i fer en an depi nou dan COVID. Lannen pase pour Karenm nou'n antre, fer en an. E Legliz Katolik in asize, nou'n vwar, dan son kreativite, avek led Lespri Sen, avek led lezot dimoun. E sa lannen la nou pe propoz tou bann kretyen en seminman, en parkour adapte avek sitiasyon ki nou ladan. E mon krwar i en parkour ki pou vreman enteresan. E nou demann tou dimoun pour annan en lespri ouver, pour akeyir sa avek byenveyans, akoz se pour nou prop byen, nou prop byen spirityel ki nou pou al viv sa parkour la. Per Léon i dir ki bann krwayan i bezwen ekout byen bann direktiv ki Legliz Katolik pou donn zot konsernan zot lafwa e ki mannyer zot pou viv li dan sa sitiasyon. Alor nou pou konmans avek Merkredi Desann. Byensir, Merkredi Desann i ganny swiv par Mardi Gras. Mardi Gras se en lafet bann kretyen tou, annou pa bliye. I sa lafet kot nou vid en pe nou bann byen materyel, nou manze, nou bwar, nou fer fini en pe pour nou antre dan sa privasyon. Alor mon pe demann bann fanmir, premyerman, Mardi ki pe vini, fer en lafet, fer en pti, me pa rod nouvo keksoz. Konsonm en pe bann vye keksoz ki la, nou dir, be la, nou netway nou fridge, nou netway konmsi pour nou al antre en kou Merkredi Desann, sa zour Legliz i propoz zenn e abstinans pour bann ki kapab, apard bann zanfan e bann dimoun ki malad e vye. E Merkredi Desann, nou met nou dan sa parkour. Merkredi Desann pou annan lanmes lo televizyon 5 er, Katedral. E nou pe demann sak fanmir pour zwenn dan son fanmir pour viv sa lanmes. E zot pou bezwen osi prepar zot lasann, savedir bril zot ramo ki zot ti pran lannen pase, ouswa si ou napa ramo, rod en brans ramo, brile, ganny lasann byen boner, met li dan en pti sekoup, pour ki pandan lanmes, Monsenyer pou beni ramo, zot osi zot beni zot ramo. Benediksyon, en layik osi kapab fer en lapriyer lo sa ramo, e si ou annan delo beni, senm lo la, E apre, pou annan en moman kot nou pou donn lasann, bann manm lafanmir la, zot pou kapab pas lasann lo kanmarad. An sa ki konsern Semen Krwa, Per Léon i dir tou le Vandredi ki Katedral Imakile Konsepsyon pou fer sa lo medya sosyal, pli presizeman lo Facebook, kot tou krwayan i kapab swiv. Dan bann Merkredi, Monsenyer pou donn en preaching, en lansennyman. E son lansennyman i konsern lafors lemal, lemal, e ki mannyer Zezi i donn nou larepons vizavi lemal. Sa, tou le Merkredi, Monsenyer pou donn nou en katesez. Kote pou fer sa, lo radyo, televizyon? I pou fer sa lo radyo, medya sosyal. E sa, i pou tou le Merkredi, fidelman, bann kretyen pou ganny sans ekout Monsenyer ki pou parkour avek zot sa zistwar lemal e ki mannyer Zezi i donn nou lafors pou konbat lemal. Pa bliye ki korona i en maladi, i en mal pou nou, savedir anmenn lanmor, e ki mannyer dan sa sitiasyon, Zezi i en larepons, i en lesperans. Zezi in pas dan lemal e in resisite, i pli for ki lemal. I pou donn nou en pe sa katesez la. Epi toulezour, apartir Merkredi prosen, toulezour pou annan trwa moman dan lazournen kot bann kretyen i kapab priye. 6 er bomaten, i pou lo televizyon, SBC 1, 6 er bomaten, pou annan en pti tan priyer, 5 minit, reste fidel toulezour. Apre midi, dan midi, 11 er 55, koumsa, dan midi, pou annan en lot moman kot ou pou ganny en katesez, ou pou eksplik en tenm ki pou akonpanny ou. Epi aswar, avan 7 er, pou annan ankor en lot moman kot legliz pou donn ou en tan priyer e en moman pou pas dan ou fanmir. Lo son kote, Arsevek Anglikan, Reveran James Wong, i dir ki Karem i en letan favorab pour rekonsilyasyon, i en moman kot legliz i zwenn ansanm konman en kominote pour en refleksyon, e sa refleksyon i finalman menn kot lafet Pak, kot i annan selebrasyon larezireksyon Zezi. Levek Wong i dir ki sa moman refleksyon in toultan enn ki enportan akoz i fer otour en tenm. Lannen pase, tenm ki Legliz Anglikan ti swazir pour koz lo la pour moman Karem ti lo legliz e Leta, akoz pei ti pe antre dan en moman kot ti pe annan eleksyon. I dir ki sa lannen, akoz Karem i pandan en letan favorab pour en koneksyon avek Bondye, in baz son let pastoral pour sa lannen lo lape e rekonsilyasyon. Nou tou nou konnen ki bann imen lo later, nou tou nou bann dimoun ki fer pese, nou viv dan lepese. E li enportan pour nou, akoz lapot Pol dir nou, la paye du péché, c'est la mort. Me Zezi in vini pour donn nou lavi eternel. Donk, Zezi in vini pour fer ou avek mwan, pour ki nou rekonsilye nou lekor avek Bondye. E ki nou kapab selebre pandan sa 40 zour e pandan Lasemenn Sent, sa lavi de pe, de rekonsilyasyon, byensir, ant nou bann frer ek nou bann ser dan legliz e dan lasosyete, me osi larekonsilyasyon e lape ant lapersonn imenn, limanite, e Dye. E sa lannen, nou'n baz lalet pastoral lo de sapit de la Genèse, 32 e 33, ki rakont listwar de la famille d'Isaac et de Rebecca. Legliz Anglikan in anvoy en kopi sa let pastoral kot tou medya pour ki bann krwayan i kapab ganny akse avek. Enn fason pour ki bann dimoun dan Sesel kapab lir e reste konekte ek Bondye, se sera atraver lemedya. Mentnan, an menm tan ki nou pe anvoy lalet pastoral dan lemedya, an menm tan nou pou fer bann servis ki medya pe ed nou pour nou record bann servis, nou record bann refleksyon, e answit li pas dan televizyon pour ki tou bann dimoun kapab kontinyen sa refleksyon, menm si zot pa kapab vin legliz, me nou kapab fer sa refleksyon atraver medya, e sa, lerla dimoun kapab reflesi dan lakour. E li for probab ki nou pe retourn osi bann medya sosyal, kot bann refleksyon li pou fer atraver bann medya sosyal. Prezidan Wavel Ramkalawan in felisit Hillary Baron pour son bon performans apre ki in konplet son Masters dan domenn Forensic Accounting kot Liniversite Sheffield Hallam, Royaume Uni. Manmzel Baron ti resevwar en labours High Achievement avek Labank Santral pour al pourswiv son letid. Dan son mesaz, Prezidan Ramkalawan in dir ki i fyer sak fwa ki en talan Seselwa i fer byen dan son domenn respektif. In dir ki rezilta letid Manmzel Baron i en refleksyon son travay dir ek son perseverans e ki lavenir Sesel i dan lanmen bann zenn Seselwa profesyonnel. In azoute ki Manmzel Baron i en senbol lespwar pour pei e in felisit li o non gouvernman e lepep Seselwa. Manmzel Baron i premye dimoun pour resevwar en labours Guy Morel High Achievement ki'n konplet son Masters anba sa progranm Labank Santral. In osi resevwar pri Lasosyasyon bann egzaminater sertifye ki fer lanket dan bann ka frod, en pri ki donnen avek etidyan ki ganny pli o pwen dan progranm Masters dan Forensic Accounting. Si tou keksoz i mars dapre plan, tre byento SOGA, Komite Olenpik Nasyonal pou ganny son nouvo batiman. E dapre Prezidan SOGA, Antonio Gopal, en tel batiman avek plizyer fasilite pou ankor enn fwa anmenn plis devlopman anver spor dan Sesel. Pour sa dernyen 10 an, Olympic House in baze dan Stad Lilite anba graden, kot la dan en pti lespas in annan de lofis e en pti lasal pour fer bann rankont, osi byen ki plizyer prezantasyon donasyon in ganny fer dan sa landrwa. E si tou i mars dapre plan, tre byento Komite SOGA anba direksyon Prezidan Antonio Gopal pou ganny en nouvo batiman. Dapre dernyen dat ki kontrakter in donn nou, se sa mwan. Sa mwan building terminen. E ou'n war i ase avanse, me selman i ankor annan en bon pe louvraz pour fer. E nou ekspekte sa mwan terminen, apre nou konmans meble. E lakonpannyen konstriksyon Herman Maya ki pe antreprann sa proze nouvo batiman Olympic House ki'n kout apepre plis ki 5 milyon roupi. Finalman, building, letan pou fini, pou ariv, son kou i pou 5.4 milyon. Nou pa ti pe progranm sa, akoz orizinalman, letan nou ti pe konmanse, nou ti lo 3.8. Ki'n arive, ler nou'n vin la, nou'n war pour dir sa landrwa i preski lo en lanmar. Nou ti war en pti bout ki nou ti war delo, nou ti krwar ki sanmenm tou, me lo en lanmar, e prezan nou'n bezwen fouye, met ros, konmsi ansanm kontrakter avek enzenyer, nou tonm dan en konklizyon, nou bezwen fouye, met ros, ranpli, lev li a en serten nivo avek Macbell, apre sanz son fondasyon. Savedir son fondasyon, i en fondasyon ki antye beton. I pa ki ou annan strip foundation, me antye i vin parey ki sa ki nou apel sa en raft foundation. Me selman i pa en senp raft foundation, en raft foundation ki annan beam ki sit anwo, ki prezan in fer li solid. E touzour dapre Prezidan SOGA, larzan anver sa batiman i sorti kot Komite Olenpik Enternasyonal e gouvernman Sesel in donn sa morso later. Ki arive, en pe letan, i ti toultan nou bi pour annan en landrwa. E menm in pran en pe letan pour realiz larzan. Letan ou napa larzan, i toultan difisil. Premyerman, ou napa landrwa. E nou kontan gouvernman in donn nou sa later, konpran? E konmsi ler mon dir in donn nou, savedir i pa ni en zafer ki ou bezwen lwe oubyen pas bay, etsetera. In allocate nou sa landrwa. Nou osi, annou sey gete si nou kapab met en pe larzan de kote. E ler mon dir larzan de kote, kekfwa ler mon pe dir sa, kekfwa bann federasyon, atlet i a krwar dir, be zot larzan, non. Tou larzan ki pour federasyon, i al pour federasyon, tou larzan ki al pour atlet, i al pour atlet. Par egzanp, nou ganny bann lasistans, par egzanp, kot ladministrasyon, kekfwa nou fer en pe saving. Apre osi, nou ganny nou de fwa 50 000 dolar avek Komite Olenpik Enternasyonal e avek Asosyasyon Komite Olenpik, de fwa 50 000. E zot pa ti pou donn nou larzan si zot pa war kote nou pou annan larzan nou osi, akoz zot pa pou donn nou, akoz zot pa oule war ki bann dimoun i dir, be oke, zot pou fer en keksoz, apre aret dan semen. Sa batiman Olympic House, ladan pou annan plizyer biro, en lasal konferans ki kapab pran apepre 80 dimoun, osi byen ki plizyer lofis, pou menm annan en landrwa dokimantasyon anver bann diferan laspe e devlopman Zwe Olenpik. Premyerman, i normal ki atraver lemonn, tou bann komite olenpik i annan son landrwa e i annan son idantite. E nou, sa i vin enn nou idantite, e apre osi, anplis ki sa, i landrwa pour nou bann dimoun. Akoz ler nou dir nou annan en biro oubyen headquarters, e sa i pour tou bann federasyon. I annan bann biro ki bann federasyon i kapab servi. Par egzanp, si zot bezwen fer meeting, zot napa landrwa ale, zot landrwa pa kapab fer, napa ase plas, oubyen zot annan bokou dimoun, oubyen i annan training pour zot fer, zot kapab toultan servi. Akoz i annan de trwa biro ki zot kapab ganny servi. Apre osi nou annan en conference room, parski toultan nou pe fer nou konferans dan bann lezot landrwa, kot natirelman i kout nou bokou. E nou, zot kapab servi, anmenmtan osi nou kapab, bann lezot dimoun, lorganizasyon spor, i kapab servi, menm lorganizasyon deor i kapab servi nou conference room. Me i enportan ki nou osi nou annan ase stabilite osi, letan ou annan en landrwa, ou annan stabilite. Sa nouvo batiman Olympic House i san dout en lot laspe enportan anver devlopman spor dan Sesel. E sa nouvel spor ti dernyen size dan bilten, nou revwar bann gran tit avan kite. Resers i kontinyen la aswar pour retrouv en peser ki ankor manke apre ki bato dan ki li e de lezot koleg ti ladan ti savire andeor lakot Baie Lazare yer swar. 18 nouvo ka COVID-19 rekorde depi dernyen mizazour, de ka i etranze, lezot 16 i Seselwa. Laboratwar Lasante Piblik i dir ki logmantasyon dan tes PCR ki pe fer manyelman i ede pour ki rezilta i ganny donnen an retar. Lekol segonder Beau Vallon i ganny son prop app ki pe fasilit laprantisaz la ki lekol i reste fermen pour rezon COVID-19. Bann kretyen i konmans Karem semenn prosen avek Merkredi Desann, le 17 Fevriye. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.